بسم الله الرحمن الرحيم. Ан Аби Гьурайратдан, асгьабадан, биз айтгъан эдик гьали, Мишян атасы деп. Аби Гьурайра аты да айтылмай, шулай кличкасы булан геле бу асгьаба. Оьзюгер Аллагь рази болсун. Ва ан Алкъаматдан, ан Абдиллагьдан, оьзюгер Аллагь рази болсун. Анин Наби, пайхаммардан гелген гьадис, саллаллагьу алайгьи ва саллам, къал, айтды: «Лайсал муъмину бит-таъан». Муъмин адам болмас, деди. Къара, чанчып турагъан адам муъмин тюгюлдюр, деди пайхаммар. Шунча къадар айып этди. Муъминлени шотундан чыгъарды. Герти муъминден чыгъа алмай. Но тек шунча къадар муъмин адамны хасияты тюгюл шо, дей. «Валал лаъан», муъмин адамдан тюгюлдюр налат береген, Аллагьны налаты болсун. Шу налатны къолламакъ вообще бек согъулгъан зат. Налатны къоллайгъан адамгъа биз бек айып этебиз. Тюгюлмю, ба, налат бер. А пайхаммар экисин де бирче салды, гёрдюнгмю? Чанчып юрюп турагъан адам да шонда. «Валал фахиш». Гьали шу кёп жагьиллерде арты ёкъ, авзу ёкъ, экинчи сёзде, уьчюнчю сёзде нас сёз айтмаса болмай. Яман уьйренгенлер. Шу нас сёзню, эрши сёзню де муъмин адам сёйлемес, деди. Муъмин адамны сыфатындан тюгюл. «Валал бази», бази деп айта, бир эрши зат бола чы, бир сёйлеме тарыкъ тюгюл, къатынгишилени чирик, шолай бир лап тарыкъ тюгюл затны, эрши затны, намёкну айтса болагъан затны прямойдан айта, англаймысан? Шулай этсе не бола? Ол сени башынга балагь бола. Ярай чы аккуратно айтмагъа. Шулай эрши сёзню, увакъ сёзню сёйлемес, деди. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.